Lu mandiin dulu biar bersih. Lu yang gua mandiin dulu, yang gua kafanin dulu, yang gua sholatin dulu, yang gua potong 4 orang, yang kubur lu, yang gua baca yasin, bini lu janda gua yang nalangin. Pantesan lu sering rajin ke rumah gua. Lah gua lagi ngincer bini lu. Gedek. Lah bini lu mana bohai banget. Sampai di sini pantang gua pulang, Bang. Emang apa? Gua belum dibayar. Gua belum dibayar. Berapa duit? Lah cepet ditambah. Bayaran duit tidak. Tenang Bang, sampai sini mah Bang. Pantang kita pulang kalau belum dapat saweran. Oh begitu Bang. Nah orang sini yang saweran jangan pakai ditanya. Banyak. Lah di sini mah jangan pada minta rokok, jangan pada minta rokok ini. Mana rokok, mana kopi, mana coba? Punya pikiran. Bang, ikan bawal, ikan teri, lu jual gue beli. Kentang tapi kau di tiga. Gue bikin sambal kentang enak banget. Yang pedes-pedes lagi main internet. Kentang lagi gue di tiga. Lu nantang lu mau gue jaga. Tapi lagi mahal kata mama tuh. Emang sekilo pego. Iya. Terus saya sebelah aja sih. Tukang takoyaki. Ayo halo. Apa? Jagoan takut sama staples. Yang bener-bener ngajak bego. Deh Bang, kita bilang Bang, Nami belakangan. Ayo, maju. Pukul. Jangan lama-lama nyari Bang Heri. Ayo, ayo, gua jaga pukul aja. Nah, mana dia? Ya, digoyang aja. Lu berapa jual goceng? Lumayan, lumayan. Lagi, oke tenang. Mari kemari. Gua cuma dapat 20.000, biji gua lu ambil. Ini. Nggak, tanggung. Udah berebut-berebut. Belum. Ini lu masuk, Bil. Orang tua gua bang, duitnya gempit-gempit amat. Baik, kalau kita ulang lu paling banyak nyari Bang. Iya. Bakal gua habisin lu nyari Bang. 2.000-an. Ini mau dijadiin gigi atau mau dijadiin sop? Ada sop buntut, ada sop hidung. Kenapa lu? Dulu. Kenapa? Buset lu, gua dibanding beneran. Ya Allah, ibu sore enak lu. Tuh, dapet lagi. Lah enak amat. Aduh, jikri kalau pandang gula. Mau nangis. Tadi lu udah banyak gua. Udah nangis dah ya. Pulang. Ya, marah kagak ada babuannya. Kalau gua sama gua, Sarungnya sama gua. saweran bagi dua. Enggak. Bentar lagi bini lo sama gua. Tahan, lu udah nungguin. Biarin. Lama lu. Ada Jamil. Kelamaan ini. Apa pesen-pesen terakhir lu? Nasi goreng gitu. Jalan-jalan kampung Sumur. Kejauhan lewat wali kota. Iya. Barangkali saya nggak ada umur. Amin. Makamin saya di makamnya sampingnya jande.